Et qui dit reprendre dit la partie artiste invité. Non, c'est pas le temps de te le dire encore. Là. On se calme les pompons. Artiste invité, depuis la première messe poétique et même avant ça, depuis les soirées Chapeau Noir d'Yvon Jean, on présente l'artiste invité en lisant quelque chose que cette personne-là a écrit. Mylène, elle a écrit beaucoup de choses. C'est des contes poétiques merveilleux. Alors, on fera plonger dans son univers tantôt. Et elle a écrit dans le recueil Vos Voix. Et j'ai choisi un des deux textes qu'elle a écrit dans Vos Voix pour la présenter. Et si tu avais choisi un de ces textes-là, tant pis pour toi. Non, tu vas le relire toi aussi. Tu vas le lire complètement différemment de moi de toute façon. Donc, comme je suis quelqu'un d'original, j'ai choisi le premier des deux. Alors, je vais essayer de plonger dans un univers de contes, moi aussi, de fairy tales. Et on va y aller comme ça va sortir. Ça s'appelle Le sacrifice de la neige blanche. Elle a laissé son immortalité pour être une femme ordinaire, aimant d'un amour extraordinaire, sans toutefois laisser faner sa beauté. Les étoiles brillent au firmament. En bas, la repousse son amant. Elle se dit qu'avec le temps, elle réussira à se faire aimer de lui tendrement. Encore une fois, elle s'est retrouvée tout en bas, tout en haut, et se balance dans une couronne de roses cueillies au matin. Aux lianes tressées avec soin emplis de mots. Les mots de son amour, pour qui elle s'est écorché les mains. Elle reste assise là longtemps, ses bras tendus aux lianes et la tête à côté. Sa tête lourde, trop lourde pour la douleur qui se trouve en dedans. Ses pensées trop confuses pour lui dire de partir, de renoncer. Elle baisse les yeux et pleure en silence. Elle déploie ses très belles ailes blanches. Sur sa tête, elle a revêtu sa couronne d'osier de fille du ciel. Peut-être s'apercevra-t-il de son absence, se demande-t-elle. Mais non, il ne s'aperçoit de rien. Ni des plumes à l'éclat perdu laissées sur son chemin. La belle la suit et s'efface. Seul ce qu'il reste de ces magnifiques ailes en témoigne la trace. L'humain l'a oublié, vers une autre il s'en est allé. On lui avait pourtant dit que le cœur des hommes est volage, et celui d'une fille de l'air ou du ciel, fidèle pour l'éternité. Vers la mort qui lentement dessine son sillage. La belle s'est coupée les deux ailes. Elle les fait pleuvoir en fine neige dentelle. La belle dans le vide et le néant a basculé. Jusqu'au bout, elle a tenté vainement de s'accrocher. Puis, elle a regardé pour une dernière fois les étoiles, toutes plus lumineuses les unes que les autres. Puis elle a éteint la lumière dans ses yeux, puis s'est laissée tomber. Privée de ses ailes, le soleil l'a brûlée au matin à qui la faute. Pour une histoire d'amour entre princesse du ciel et troubadour, qui lui a fait durant des années assidûment la cour. Ici, depuis, il fait froid. C'est la belle qui se meurt. Et dans un élan de déchirement, nous fait cadeau de son cœur. Une fine pluie de neige blanche recouvre la terre endormie. Une fine pluie de neige blanche recouvre gaiement la tête des amoureux. C'est la belle qui, par ses morceaux d'ailes immaculées et son aura lui, elle nous souhaite bonne chance, puisse l'amour être éternel et non belliqueux. Son sacrifice n'a pas été en vain. La neige recompose son cœur meurtri. Avant, l'hiver n'existait pas,
Les protégés du ciel riaient, souhaitaient de beaux rêves aux hommes et aux femmes endormis. Mais une seule voulait connaître l'amour, le vrai comme seul souhaitait. Elle a connu la passion dans un élan de naïveté. Mais ne regrette pas cette tranche de vie passée. Son seul regret est de ne pas avoir survécu à ce qui l'attendait. Du haut du ciel, elle avait décidé de vous offrir son cœur qui souffrait. Pour vous, âme sensible, puisse l'amour être éternel du haut des cieux. Pour vous, amoureux, envers mignonnette aimante, ne soyez point cruels. Votre vie, votre amour secret, peut-être se meurt pour vous. Mais toi, amour et lumière de ma vie, tu es déjà parti en homme de mon bout. Madame Mylène Lavoie! Merci. C'est une belle expérience de s'entendre. Merci. J'avais oublié ça. Donc, ça annonce. J'espère qu'on ne vous a pas prévenu d'apporter vos poètes de Kleenex. Mais je vous avertis, vous n'allez pas pleurer toute la nuit sur votre oreiller. Je ne vous ferai pas ça. Donc, vous allez voir où c'est que je vous emmène avec mon spectacle. Flibustier. Oh, toi qui as combattu les hydres et les dragons, je te donne mon corps comme oriflamme. Les tarasques, tu as tout fendu. Les harpies, tu as combattu. Je te donne mon âme comme fanion. Les basiliques, tu as terrassé. Les centaures et les minotaures, tu as maîtrisé. Je te donne mon cœur comme bannière. Dis-moi, fervent et fervent pirate, que feras-tu de mes gages? Pour combien de temps, si je peux dire, te satisferont-ils? Dis-moi, fébrile et coquin pirate, que feras-tu de mes jeux peu sages? Pour combien de temps, si je peux dire, te plairont-ils? Un jour ou l'autre, tous les écumeurs de la mer s'en vont. Moi, je resterai accroché à ton étendard et à ton écusson. Lorsque par les mers, tu prendras la route, je te jure, corsaire, la mienne sera en déroute. À d'autre part, d'autres sirènes te séduiront en te promettant le bonheur. Dans leur jupon, tu oublieras mon corps, mon nom et mon cœur. Elles porteront à ta bouche l'hydromel qui te fera oublier ton ancrage. Mais avant ce jour fatidique, flibustier, apporte-moi de ton dernier voyage une rose noire qui remplacera l'inaltérable rose blanche. Car mon cœur n'est déjà plus ta patrie et est fait de désespérance. Ils sont passés les temps heureux, sont passés les jours de chance. La rouge offerte n'est plus aujourd'hui que tristesse et doléance. La passion elle-même crie son mal de vivre dans des élans de cruauté. La plage ouvragée appétissante est parsemée de couteaux affûtés qui poignardent un cœur qui n'est déjà plus celui que tu sillonneras, qui diffame et outrage mortellement mon âme jusqu'à mon trépas. Le destin, ce faux jeton en lequel j'ai si ardemment cru, c'est jouer de moi tel un horrible fripon sans humanité. Je sais que demain et après-demain déjà ne m'appartiennent plus, car tu m'auras déjà quitté, amour, sans même te retourner. Mais avant de partir, n'oublie pas de donner la rose noire
on m'a mitraillé. C'était Bustier. Le prochain, je vais faire cappella. Donc, je vais me passer de musique. Mais merci, tu fais du bon travail. La dernière fois, bon, je fais un peu de musicaux. Puis, j'avais chanté. Je me suis écoutée. C'est pas pire, j'ai pas vidé la place. Ben, on s'entend que ça manque vraiment de confiance. C'était la première fois, il fallait me donner une chance. J'aime bien changer les paroles, j'aime bien tout ce qui est Moyen-Âge. Donc, j'ai pris un air très connu. Il y a juste la première phrase, finalement, qui n'est peut-être pas changée. Donc, inquiétez-vous pas, je me suis pratiquée. Donc, et puis si ça va bien 2 fois, ben, peut-être bien que on dit jamais 2 sans 3. On va commencer par la deuxième fois. OK. La belle s'est endormie sur un lit de rose. La belle s'est endormie, j'avais les paupières closes. Pleurer, pleurer, ce grand malheur sur la contrée arrivé. Pleurer, pleurer, le village en est dévasté. Chevalier s'amène sur les chemins de poussière. Mon chemin se demande, mais où est donc la belle? Pleurez, pleurez, la belle, vous trouverez point. Pleurez, pleurez, trop tard vous arrivez. La belle s'est endormie sur un lit de rose. Personne lui avait jamais dit que certaines roses sont vénéneuses. Pleurez, pleurez, l'innocence d'une jeune femme envolée. Pleurez, pleurez, une femme qui jamais n'en deviendra vraiment jamais. La belle s'est endormie sur un lit d'épines. On lui avait jamais dit que certaines roses avaient les épines. Elle ne savait point, n'a payé le prix. Elle se croyait forte sur les chemins de la vie. Sûrement l'était-elle jusqu'à ce qu'elle tombe sur une rose meurtrière. Merci, c'était la belle. Merci. Donc, on va retourner en la poésie avec notre merveilleux musicien. Bon, les sirènes. Je vous emmènerai bien au palais de chorale, mais je pense que je vais vous garder ça comme une surprise. C'est sûr qu'on a les sirènes que dans le fond, qu'elles noient les matelots. Mais aussi, on a des ourdines, donc il y a certains types de sirènes qui débarquent et qui vont vers les gens pour les emmener danser. Puis en même temps, on ne sait pas ce qu'elles disent aux matelots, aux jeunes gens, parce qu'ils viennent les yeux ronds comme des 50 cents. On dit qu'elles disent l'avenir, qu'elles promettent moins merveilles. Mais il y a plus qu'un synonyme pour sirène, ce qui peut être ondine, muse, fée des eaux. Ah, mais je viens de dire fée des eaux, ça tombe bien, c'est le titre de mon prochain poème. Oh, charmant et tendre et amoureuse ondine, sur mon cœur, vous avez fait rapide. Oh, je pleure votre disparition, votre perte, depuis que pour vous est née mon affection. J'ai beau pleurer toutes les larmes de mon corps dans cet étang salé, elles sont plus amères que les sels dans lesquels vous vous enrobez. Cessez donc la tourmente de pour être malheureux. Vous avez saisi mon cœur. Prenez-moi en entier de vos feux.
que l'eau se trouble afin de voir votre joli visage. Vous êtes ma toute jolie, celle pour qui j'ai perdu la raison. Je vous offre mon noble vie en signe d'éternel gage de ma tendresse qui naît pour vous, sans qui je me morfonds. Mon cœur et mon âme sont épris de mal inconnu. Vous êtes cette chante-fable qui m'obsède, ce désir viscéral et fou. Je suis follement attachée à vous. Je pense constamment à vous. Je vous en prie, soyez mon âme sœur, ma délivrance, mon salut, ma vie est un prison de liège où me marque au fer rouge la lumière. Mes yeux ont beau s'élever vers le ciel, ils redescendent vers la terre. Je ne m'émerveille plus du bonheur qui me semble un grand leurre. Je suis le peintre figé dans un tableau sans couleur. La terre sur laquelle se trouvent mes pieds, ce n'est pas ma maison. Seul votre palais enchanté et bienheureux, je veux comme demeure, sans regret. Je dis adieu à ce monde triste et blessé à l'abandon. Je plonge vers vous afin de vous aimer de ma douce fureur. La divinité des eaux, touchée de tant d'intérêt et de sincérité, avait ouvert ses bras blancs, étincelants comme l'écume, et d'un geste pur et embrasé, elle avait étreint son amant enamouré et lui a fait voir les joyaux enfouis au fond de son âme taciturne. Elle avait entraîné le dormeur d'hiver dans un délice de sensations. Il avait pleuré de gratitude en lançant fébrilement son inspiration. Pour l'éternité, le génie et sa muse s'étaient retrouvés au même diapason dans le plus grand, illustre, auguste, glorieux lit des affabulations. Sous la soutane limpide d'air cristalline, il avait la plus belle chambre, drapée de teintures soyeuses, des tapis perçants et des pierres précieuses. On y sentait la douce odeur de jasmin et celle plus corsée du chanvre. Le bon vin coulait à flot et la table était mise, raffinée et copieuse. L'essence du poète est retenue captive entre la rêverie et la réalité. L'ambroisie en est d'imagination, chaque fibre du poète chamarré. Il a la clé à portée de la main pour fermer les portes de son monde bigarré, mais elle est folle. La tête pleine de falaises ne peut vivre sans sa féerie. Les palettes de cristal et de cobalt sont les seuls qu'ils connaissent. Lorsque son cœur peut exploser d'amertume, d'ennui et de chagrin, il appelle sa bienfaitrice qui l'entoure d'une délicieuse caresse et engage d'amitié éternelle, lui tend ses plus beaux tilleuls marins. La fée des eaux le coule de sa froide chaleur propre à la dame du lac, tout en faisant couler sur lui une fine pluie de nacre et de riches agates. Le poète lui fait alors chasse baise-main et s'endort à ses côtés. Le second passe et les fées chez les hommes des années, qu'il soit le sous-fifre ou le grand roi, l'idiot du village ou un seigneur, qu'il soit troubadour maladroit ou le plus fin des escrimeurs. Ce dernier oscille toujours entre la réalité et les fantasmes censurés au lecteur, car il ne vit que pour retrouver l'enchanteresse et muse de son cœur. C'était la fée des eaux.
Le prochain, ben, je vous dis, j'ai eu la chance de connaître le fait des eaux. Il ne faut pas toucher à la nourriture quand on va dans le monde féerie, parce que sinon, on en reste prisonnier. Mais moi, je vous dis, je n'ai pas touché à rien. Je sais comment ça marche. Je ne voulais pas me faire prendre là-bas. C'est pour ça que j'ai pu revenir ici, ce soir avec vous, mais j'ai entendu des histoires merveilleuses. Et donc, la prochaine, eh bien, dans le temps, quand on regardait le lac, c'est beau, hein, quand on va vers un lac, mais c'est encore plus beau en automne parce que des arbres se reflètent, puis on dirait qu'il y a une forêt, des paysages. Là, les gens s'étaient mis à dire qu'il y avait des châteaux. Là, on s'était mis à dire qu'il y a tellement des belles couleurs dans l'eau que c'est sûr qu'en dessous de l'eau, il y avait un peuple, les Marie Morgane. Un peu l'équivalent des sirènes, mais beaucoup plus discret, beaucoup moins dangereuses. Bref, on les voyait jamais. Ça alimentait beaucoup les histoires et les superstitions. Il y a une grande fée Morgane. Bon, c'est pas Merlin et compagnie, c'est pas dans mes textes, mais je me suis quand même inspirée de Morgane parce que c'est une grande magicienne. Puis on dit pas à quelque part que les sirènes sont quelque peu magiciennes. Donc je vais vous lire, et c'est vraiment comme m'a présenté. Celle-là, c'est comme une historiette, mais mise en poésie. Et vous allez voir qu'une fille pas contente, et c'est pas très gentil. Donc c'est aux pleurs Morgane. Maestro pour la musique. Merci. Aux pleurs jolie Morgane, toutes tes larmes de femme. Aux pleurs jeune châtelaine, ce mal de vivre intense qui te vont sans pitié. Ton superbe et grand château, une tourelle noire, au bord des falaises, surplombe d'immenses étendues. Les vagues cognent violemment contre les récifs. Ton impatience se déverse dans l'impétuosité des eaux. Ton cœur est si lourd de peine et d'incompréhension. Tu ne sais d'où tu viens et où tu vas. Tu doutes. Tu t'interroges sur ta provenance, sur ton passé, et tu te demandes si un jour la vérité fusera. Le mal de mer et la marée instable remontent en plusieurs fois jusqu'à tes magnifiques demoiselles, ton cœur fier bat. Tu peux passer des heures insablement à jouer à la harpe ou au saxophone, ça dépend des circonstances. Étrangère à ta propre famille, tu te demandes ton origine. Les ondes miroitantes de l'eau t'appellent et t'attirent. Les voix se font de plus en plus claires et insistantes. Tu te découvres une force inouïe sur un corps frêle. C'est la paix du loup, la puissance de tes désirs refoulés. Machinalement, tu te précipites à la fenêtre et écartes les dentelles. À travers les frasques des vents, des murmures, oui, j'entends bien, des murmures se créent un chemin. Des murmures se créent un chemin et fendent des sonnets jusqu'à ton oreille. Innocente Morgane, tu es née de la mer et non de la terre. Tu es un enfant des eaux. Morgane la différente. Morgane la fée. Morgane la magicienne. Tes palais sous les mers sont bien plus beaux et bien plus étincelants que les pacotilles de terre élevées sur des monuments ternes. Va vite retrouver ta cour et tes héros. Ils attendent leur reine. À ce moment précis, une grande bourrasque s'est élevée. Jeune Morganette, hypnotisée, était sortie à l'extérieur du château, les cheveux déployés au vent comme des ailes noires d'un corbeau. Le corsage échéantré et délacé de sa robe de velours vermillon ancré. La joliesse
La pointe des seins offerts au vent s'était dirigée vers la mer, en transe. En mouillant sa robe, elle s'était avancée dans les eaux profondes. Criant son nom, son vieux père qui au loin l'avait aperçu, l'avait poursuivi. Sans tarder, il l'avait saisi par la taille et sur la berge, l'avait ramené. Alors, un jeune homme, beau comme le jour, était sorti à son tour des flots. Il avait un visage tout peint, une mâchoire virile, très bien fait et dit « Viens, Morgane, viens, ma chérie, vers ton âme sœur que la mienne. Suis-moi, quitte ce monde auquel on t'a enchaîné malgré ton cri. » Morgane la fée s'était défaite de l'étreinte vigoureuse de son père et avait disparu dans les bras de son promis, le cœur frémissant. Elle s'était remémoré cette voix chaude qui à chaque soir venait jusqu'à elle, lui promettant amour, passion, bonheur, loyauté, fidélité et autres gages. Morgane, la pucelle amoureuse, était partie vers sa nature profonde. Il y avait une toute nouvelle vie qui commençait à l'aube de ses 16 printemps. Tandis que son vieux père était tombé à genoux, complètement anéanti, pleurant sa fille au-delà des dernières heures du soleil couchant. Il maudit la Marie-Morgane qui lui avait remis entre les mains il y a bien longtemps cet adorable bébé, sa fille, qui lui souriait béatement. La mère lui avait dit « Un jour viendra où elle sentira l'appel et répondra. Et ce jour, tu ne pourras rien y faire, mon pauvre amour de la terre. » Dès lors, on n'a jamais revu la douce, belle et bonne Morgane sur la plage, inondée par les larmes de son père inconsolable. Le peuple des eaux avait fêté avec joie le retour de l'enfant prodigue. Morgane a fait son mieux pour préserver la paix éveillée sur ces sujets. Ces noces, je vous dis, ces noces ont été les plus belles, les plus vastes, les plus somptueuses. On se souvient encore dans son voile blanc, immaculé, au bord de l'autel, épousant ses courbes divines et son visage pétillant de bonheur. Ce fut les réjouissances les plus grandioses que la mère eût jamais portées. Mais, hélas, les harpies, mauvaises, envieuses et vicieuses, sont arrivées. Elles t'ont donné de l'onyx, la souffrance et la rancœur comme cadeau, transformant ton tronc pur de corail ambré en tronc d'ébène noir. Pour tous ces demain déjà asphyxiés, c'est des promesses. Aux pleurs, ô innocente Morgane, ô sensible nature, le mal laisse des traces irréparables, prenant d'assaut ta maison. Les hommes, présages de mort, t'ont envahi et t'ont pris sans pitié. Après avoir détruit avec violence et brutalité ton être asexué. Les hommes déversent déjà sans relâche les déchets de la corruption dans ton sein, augmentant ta rage, te pervertissant à petit feu. Et tu, les coraux multicolores et les poissons tropicaux, ce beau enfanté, le berceau de tes racines s'éteint sous le pétrole. Oh, pleurs, chasse Morgane. Oh, stérile Morgane, pure Morgane. Au début des temps, seule l'âme des braves matelots tu venais chercher sur les mers. Maintenant, la magnanimité de ton âme de fille de daim s'est noircie, saccagée par la destruction et par la mort de tes nombreux vassaux. Tes eaux ne sont plus bleues, limpides
et rafraîchissante. Elles agonisent, noires, sales, remplies de souillure. Pour tes enfants suffocants, tes os sont la mort en personne. Et même le soleil si hardi hésite à venir dormir en ton sein. Aujourd'hui, on pleure, oublie Morgane, on pleure sèche Morgane, pleure pour tes os, pleure pour tes enfants morts-nés. Le jaspe ne fait plus partie de tes parures, c'est la colère qui t'habite. L'allégresse a été de courte durée, puis ta nuit de noces, un vrai canular. Ton époux, rangé et broyé par les étaux de la honte, comme dit de n'avoir pas pu t'offrir un monde à ton image. Bouleversé, il est devenu ermite, et non plus le vaillant protecteur qui t'avait promis le jour de ton mariage une longue lignée prospère. De Valkyrie des eaux au passé glorieux, tu es passé à furie imprévisible. Les inondations titanesques manifestent ton mécontentement accru. Les raz-de-marée gigantesques ravagent tout sur leur passage. Les âmes se les noient sans discernement ni préavis. Les hommes t'ont pris malgré tes protestations et gémissements. Ils t'ont grièvement garrotté, conscient de leur force sur ta fragilité. Mais ils n'avaient pas prévu que la prisonnière soumise se libérerait et ferait payer à tous leur cruauté sous un ciel furibond zébré d'éclairs. Ton cœur a pris goût au massacre et tu ressens du plaisir coupable. Ton âme souillée crie vengeance, vengeance, vengeance. De la noirceur recouvre maintenant ton ventre serré de vieille fille. Ton corps brisé se fait de plus en plus avide, seulement la panique et le deuil. Car tout ça que Morgane la sorcière est maintenant sans pitié. Morgane, la rage au ventre, a un trou béant en place du cœur. Morgane qui crie et hurle sous la folie permanente ainsi que la démence. Morgane, l'esclave échappé, devenu bourreau impitoyable. Morgane, se gavant de cette toute nouvelle puissance, savourant cette emprise de fer sur ses assaillants. La voix d'or ne fait plus que chanter. Elle tue et châtie davantage de morts s'empilent au contact de la froide Morgane. Morgane, la reine de la magie noire, jubile et danse avec les démons. La nuit, en secret, elle place son innocence prise et ses rêves déchus dans de très très noirs souvenirs. Elle se rappelle ce qu'ils lui ont fait, leur trahison, déloyauté, et roublardise, lui enlevant son humanité. Parfois, un marin égaré contemple ta force et prie pour que tu l'épargnes. Parfois, un nageur découvre un de tes trésors et le traite avec admiration. Parfois, un poète te magnifie bien au-delà des dernières lueurs crépusculaires. Parfois, une vieille âme se souvient de ta grandeur et majestuosité. Au pleurs, jolie Morgane, toutes tes larmes. Au pleurs, brave Morgane, toutes tes larmes, les femmes. Merci. Merci. Le prochain, je
vais un peu tricher parce que c'est mon poème préféré. Il n'est pas de moi, mais c'est la Loreley parce que c'est en anglais. Non, excusez-moi, en allemand. Donc, je peux dire que c'est pas la Loreley, ça fait avec un Y, donc c'est la Loreley. C'est un excellent poème de Guillaume Apollinaire, donc oui, je triche, mais j'ai décidé de l'inclure dans mon spectacle. La Loreley. À Bachara, il y avait une sorcière blonde qui laissait mourir d'amour tous les hommes à la ronde. Devant son tribunal, l'évêque un jour le fit citer. D'avance, il l'a sauvé à cause de sa beauté. Oh, Loreley aux épées de pierreries, dis-moi, de quel magicien tires-tu ta sorcellerie? Je suis lasse de vivre et mes yeux sont maudits. Ceux qui m'ont regardé évêque en ont péri. Mes yeux sont des flammes et non des pierreries. Jetez aux flammes cette sorcellerie. Mais je flambe dans cette flamme, ô belle Loreley. Que l'autre te condamne, tu m'as ensorcelé. Évêque, vous riez, mais priez pour moi, plutôt, la Vierge. Faites-moi donc mourir, et que Dieu vous protège. Mon amour est parti dans un pays lointain. Faites-moi donc mourir, puisque je n'aime rien. Mon cœur me fait si mal. Il faudrait bien que je meure. Si je me regardais, il faudrait bien que je meure. Mon cœur me fait si mal depuis qu'il n'est plus là. Mon cœur me fait si mal du jour où il s'en alla. L'évêque fit venir 3 chevaliers avec leurs lances. Menez jusqu'au couvent cette femme en démence. Va-t'en, l'or en folie. Va-t'en, l'or aux yeux tremblants. Tu seras un homme vêtu de noir et de blanc. Puis ils s'en allèrent tous les 4 sur la route. La Loreley les implorait et ses yeux brillaient comme des astres. Chevalier, laissez-moi monter sur ce rocher si haut. Laissez-moi pour une fois m'admirer et voir mon beau château. M'admirer une dernière fois dans le fleuve. Puis après, j'irai au couvent des vierges et des veuves. Là-haut, le vent tordait ses cheveux déroulés. Et les chevaliers criaient « La Loreley! La Loreley! » Tout là-bas, sur le Rhin, s'enlise le nacelle. C'est mon amant. Il m'a vu. Il s'y tient. Il m'appelle. Mon cœur devient si doux. C'est mon amant qui vient. Elle se penche alors et tombe dans le Rhin. Pour avoir vu dans l'eau la belle Loreley, ses yeux couleur du Rhin et ses cheveux couleur de soleil. C'était Guillaume Apollinaire. Le prochain, eh bien, on va un peu lâcher le terrain. Parce que si j'ai pris Guillaume Apollinaire, c'est qu'on parle de château, de chevalier. Et en passant, Loreley, c'est vraiment la muse des poètes, la mère, la reine des sirènes. C'est aussi pour ça que j'avais inclus. Mais là, si vous avez remarqué, écoutez, on tombe dans un univers moyenâgeux. Puis, je me suis amusée à prendre des termes très, très anciens.
Par exemple, une liquette, c'est une chemise. Donc, je me suis amusée à faire dans les grivois. Et si je parais gênée, c'est peut-être pas tant que ça de la comédie. Ben bon, ça sera à vous de lire entre les lignes avec regard d'indécence. OK. Quand je vous ai vu, torse nu, sans votre liquette, j'ai bien failli tomber prestement à la renverse. J'en ai rougi à m'en devenir violette entre une excitation interdite et une joie perverse. Votre mâchoire virile et votre stature imposante, votre regard perçant posé sur ma bouche estomaquée, ma candeur se trouble devant le jade de vos yeux. Mon cœur devient de plus pitié. Mais sur les pas de la porte, je me tiens circonspect. Et je pense à nos promenades romantiques sous les treilles, où sous la lune, vous me récitiez des airs de poète. Et votre voix était d'esquille chatterie à mes oreilles, sous la surveillance de ma gouvernante. Mais maintenant, les tréfonds de mon âme s'agitent, votre liquette de taffetas tombée sur le sol. Moi, jolie oiselle, mes pensées s'effritent en ta confidence. Et d'indécence, caresse folle, j'hésite. Dans vos bras forts et découpés, je voudrais écouter l'empirer, pouvoir à mon tour vous aguicher, objet de mon fantasme, vous courtiser, vous frôler, vous toucher, vous embrasser, me faire perdre la tête, égarer ma vertu, et ne plus être chasse. Honteuse de telle pensée, je me fais rougeoyer. Je voudrais fondre sous votre regard d'indécence, brûlant de désir. Vous avancez d'un pas amusé vers moi, qui ne suis qu'une jeune pucelle, cachez ce membre dont je devine certaines choses. Dieu du ciel. Alors timidement, je referme la porte de votre chambrette. Derrière la faible lueur de la lampiole blafarde qui donne un lustre satiné à vos pommettes, je n'ose vous exprimer ma passion et je repars peinarde. Oh, si ma gouvernante savait. Oh, désastre! Je ne rêve que de pouvoir vous approcher à l'abri de ma tutelle et loin des regards indiscrets. Misère! Maintenant que j'ai vu votre corps musclé, comment oublier votre bâton si coquin et si fait? Le démon s'empare de moi sous la couette et je mords et je remords à mon oreiller pour ne pas retourner à votre chambrette. Et ici, sans lui, à côté de vous, mais glissé. J'ai rêvé que vous faisiez ronronner mon chaton et que votre membre prenait beaucoup d'expansion. J'ai rêvé des batifoles qui ne se disent pas, mais qui se font dans les bois. Damnée, je suis Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour moi. Une chaîne entre nous va s'installer dans le frais, bordé des charmilles. Je vois déjà votre visage changer et se moquer de ma pudeur. Jamais je n'oublierai votre corps d'Apollon sans chemise. Oh, désespoir! Je ne rêve que de mes mains posées sur votre cœur. Et vite plus! Déshonneur! Imaginez
qui est sur la table. Mathieu, veux-tu me rapporter mon diadème? Mon diadème. Si on rentre dans les princesses, ben finalement, je vais faire ma diva. Vous avez un diadème, je sais, jamais. Merci, mon prince. Ouais. OK. Mais on va se laisser sur comment que j'aille. OK. Je vais vous en laisser un de temps une danse. Et puis après, ça vous tente ça, on va passer au mariage. C'est pas pire, on danse, puis après on se marie. Le temps d'une danse. Princesse vêtue d'une robe au gaz moiré de bleu de la lune. L'amour hérisse ses jolis yeux et chacun de ses gestes romanesques. Ses pas alanguis s'empressent d'aller trouver celui qu'elle aime, qui l'attend, le cœur battant, à l'allée toute simple, remplie de rosiers. Il la voit avancer, telle la plus belle des fleurs, radieuse et doucereuse. Il s'élance vers elle et l'étreint de son regard émerveillé et amoureux. Il la court de baisers agréables, la roseraie devient empirée. Une rose rouge, lambrissée d'or, spécialement cueillie pour elle. Retient le cœur en liesse de sa dulcinée qui s'en va très haut. Chérit l'âme de sa belle avec sincérité, féerie et manière plaisante. Touche avec véhémence son corps en effusion qui frémit pour lui. Embrasse magiquement tout son être, celle qui semble destinée, le temps d'une danse. Jamais princesse, aussi splendide soit-elle, elle eut autant d'élégance dans les bras d'un si beau jeune homme qui la désirait ardemment. Jamais prince vêtu de brocart, brodé d'or, n'a autant eu de prestance devant ce beau grands yeux de biche au reflet magnificent. Toute la vie, il voulait la danser comme si le temps n'existait pas. Toute la nuit, il voulait s'aimer jusqu'à en mourir d'épuisement. Le malheur, la souffrance et la défiance ne pouvaient les atteindre. Lorsque main dans la main, leur cœur amoureux se parlait. Touché délicat, raffiné et velouté à la ronde de jasper vanillé. Velouté à fleur de peau, les sentiments les plus puissants, chansons lentes, enivrantes et chaudes câlineries, pour deux âmes sœurs qui se sont cherchées et qui se sont enfin trouvées. Le prochain, c'est le mariage. Ok, donc voilà un beau mariage. Mais l'invitation est reçue par une blanche colombe, et j'enchaîne tout de suite mes mélodies du bonheur. Une blanche colombe s'est posée sur le bord de ma manche, d'une branche. À la fenêtre de ma chambre, au bord de mon jardin fleuri. Oh, bel oiseau, viens-tu de l'autre côté de la manche? Dis-moi comment mon chéri, symbole de pureté, des amours, transis et mari, apporte-moi de bonnes nouvelles, réchauffant mon cœur. Car depuis, il se meurt depuis que mon soupirant est parti. Il se meurt dans l'éternelle grandeur. Ô pure colombe, lueur d'espoir et de paix dans la nuit, tes couleurs m'apaisent et me redonnent courage de vie. Porte à mon fiancé ce message d'espérance par-delà les eaux, que la guerre, ô mon Dieu, ne soit pas son tombeau. J'ai rêvé que je me promènerais avec lui dans les crageurs des vagues. Je lui tenais la main, le cœur palpitant, il me regardait gentiment. Son amour était resté inaltéré, malgré les terribles blessures de guerre. Ses yeux, sa voix, ses gestes n'exprimaient que tendre sentiments. Mais si par malheur, ce rêve n'était qu'un leurre et non prémonition, apporte-lui sans tarder ma paix, mon courage et tout mon amour. Jette à la manche mes regrets afin d'accorder à la vie mon pardon. Si par cruel destin, mon amour ne devait plus jamais revoir le jour. Mais d'ici là, j'espère qu'il me reviendra, car il me manque terriblement. Les journées sont interminables et mon cœur est là et en tourment. J'espère que la vie sera clémente et me ramènera à mon adoré. Blanche de l'ombre fait les reflets où j'en mourrai. Mais
pas que j'en mange, je pense, donc j'enchaîne tout de suite. Chante, chante, petit oiseau, à la couleur du dimanche. Mon amour qui d'entre toutes ma préférée, de ce pas ma sœur, allons sans tarder à sa rencontre. L'excitation et la reconnaissance embellissent mon cœur, régale, euphorise et exulte passionnément mon âme. Le chant de l'oiseau vive à mon très grand bonheur et sa blanche gorge s'égousser à mon délectable plaisir. Adorable alouette, au chant de paix apportant une trêve, toi qui amènes l'espoir et l'apaisement dans des temps troubles, toi qui berces mon cœur amoureux de ta mélodie du bonheur, accompagne tous mes vœux de félicité et d'amour. Oiseau de très bon augure et annonciateur d'épousailles fécondes, vole dans le ciel, exalté, chassant les nuages de ton domaine. Aujourd'hui, la guerre est finie. Le jour du mariage a sonné. Enfin, mon amour est revenu. Il va pouvoir m'épouser. Amis, sortez l'excellent des capiteux vins et des nombreux festons. Accrochez les plus belles guirlandes de soie aux couleurs vives. Célébrons ce jour béni et de réjouissance infinie. Alouette, jolie alouette, porte à travers les bois ce présage heureux. Longue vie à l'oiseau, longue vie aux messagers des cieux. Que notre apothéose atteigne les plus hauts et les plus beaux sommets. Puisses-tu toujours, amour de ma vie, être à mes côtés, tant que l'oiseau continuera de chanter, mon bonheur est protégé. Merci. C'était Madame Mylène Lavoie.